Shalom semuanya, selamat berjumpa lagi kita pada kebaktian kita pada minggu ini. Ya, walaupun di mana kita berada, kita tetap setia untuk memuji dan memuliakan Tuhan. Amin. So, pada saat ini saya menjemput kita semua, walaupun di mana kita berada, kita semua bangkit berdiri, kita menyanyikan pujian bagi Tuhan, karena Dialah sahabat yang setia. Amin. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Ada satu sobatku yang setia, tak pernah dia tinggalkan diriku. Oh, this is song. Di waktu aku susah, waktu ku sendirian, dia selalu menemani diriku. Oh, oh, oh. Namanya Yesus, namanya Yesus. Come on. Nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, oh. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Oh, oh. Namanya Yesus, namanya Yesus, nama Yesus yang menghibur hatiku. Kemuliaan bagi Tuhan kita. Haleluya. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan untuk apa yang telah Kau berikan pada kami, Yesus. Terima kasih untuk kasih setia Engkau Tuhan. Haleluya Yesus. Haleluya. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersamamu. Tak pernah ku ragukan kasih-Mu. Bersamamu Bapa, ku lewati semua. Perkenan-Mu ya, pulihkan hatiku.
Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Oh, anugerah-Mu besar Tuhan. Engkau ada bersamaku di setiap musim hidupku. Tak pernah Kau biarkan ku sendiri. Kekuatan di jiwaku adalah bersama-Mu. Tak pernah ku ragukan kasih-Mu. Oh, bersama-Mu Bapa, ku lewati semua. Perkenan-Mu ya teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Oh, bersama-Mu Bapa, ku lewati semua. Perkenan-Mu ya teguhkan hatiku. Engkau yang bertindak, memberi pertolongan. Anugerah-Mu besar melimpah bagiku. Haleluya. Ya, puji Tuhan karena kita boleh bersama lagi pada pagi ini. Kita berikan kemuliaan kepada Tuhan kerana Dia baik sekali yang lindung dan jaga kita dalam minggu yang sudah lalu ini. Puji Tuhan. Amen. Apa yang saya mau bawa kita sedikit dalam renungan pada pagi ini ialah dari 1-2 ayat Mazmur 91. Sebenarnya saya mau baca semuanya, tapi oleh sebab masa mungkin kita baca hanya 4 ayat saja. Alright? Dan kita mau renung sedikit mungkin dari ayat yang pertama dan ayat yang kedua. Sebabnya saya mau baca
Mazmur ini ialah oleh sebab keadaan yang kita mengalami sekarang di negara kita ini, bukan negara kita ini saja, tetapi ini di seluruh dunia. Dan ramai kita sudah bincang dan firman dengar apa firman Tuhan tentang keadaan yang sekarang ini. Alright. Dan benar sekali, ini satu masa yang gelap, masa yang susah, masa yang tertekan kepada kita semua. Kerana ramai orang yang sakit, bukan saja yang sakit, tetapi ramai betul juga orang yang sudah mati di seluruh dunia oleh sebab keadaan yang sekarang ini, virus yang kita mengalami pada masa sekarang ini. Dan kita tahu bahawa besar kemungkinan orang yang cipta perkara ini, bukan ini satu perkara yang natural, tetapi diciptakan oleh manusia. Banyak bukti-bukti yang katakan begitu. Kalau kita pikir manusia sampai boleh menciptakan barang yang sedemikian, oleh sebab apa ini? Kerana kita tahu bahawa kuasa yang menguasaikan dunia ini ialah iblis. Dan iblis pun sedar sekarang ini bahawa masanya tidak lama lagi. Kita tahu semua besar kemungkinan tidak lama Yesus akan datang kembali ke dunia ini. Itu sebabnya iblis bekerja dengan luar biasa, overtime, supaya ramai orang yang dia boleh deceive, yang dia boleh bunuh, dan dia boleh menipu, dan membawakan mereka bersama dengan dia ke neraka tempat dia nanti. Ini usaha iblis yang nyata sekali. Dan rupa-rupanya bukan keadaan ini akan menjadi baik, tetapi Alkitab mengatakan terang sekali dalam Isaiah 60 bahawa masa gelap, dan dia katakan teruk lagi. Darkness and deep darkness. Ini yang akan terjadi dalam masa-masa yang akan datang ini. Tetapi kita tahu, kita sudah kongsi tentang ini, ialah ini masanya juga Tuhan memanggilkan kita sebagai orang-orang Kristian, anak-anaknya. Dia membangunkan kita supaya kita sedar, supaya kemuliaan Tuhan boleh nyata dalam kehidupan kita dan dalam gereja Tuhan keseluruhannya. Kita akan melihat, kita akan boleh mengalami kemuliaan Tuhan lebih dahsyat lagi dalam masa-masa yang akan datang. Itu sebabnya dalam Isaiah 60, dia katakan, arise, bangkit. Ini masanya kita harus bangkit. Saya tidak mahu kita takut dan khawatir, kerana kita tahu bahawa Tuhan yang atas segala semuanya. Dan Tuhan ialah yang lindungkan kita. Kita boleh lihat ini dalam Alkitab. Pada masa Musa dulu, bagaimana judgment yang datang dalam negara Egypt pada masa itu, walau bagaimanapun binatang dan sayur-sayuran dan apa saja anak-anak mati, tetapi di Gosan, tempat orang Yahudi diam, satu-satu pun binatang tidak mati, satu-satu pun kebun tidak rosak, satu-satu pun anak tidak mati. Oleh sebab apa? Oleh sebab mereka dilindungkan dengan luar biasa oleh Tuhan. Ini kemuliaan Tuhan. Macam satu umbrella yang melindungikan mereka dari semua masalah-masalah ini. Bukan saja kita lihat pada masa Musa. Kita boleh lihat juga dalam kehidupan individu. Misalnya Daniel. Okay? Daniel pun sama. Dia ditikam di dalam lubang singa, tetapi kita tahu bahawa walaupun bagaimana garang pun singa itu, tetapi Tuhan ada bersama dengan dia. Dan singa-singa itu tidak boleh buat apa-apa. They are very tame.
Dan hari esoknya kita tahu bahawa Daniel selamat. Kenapa ini? Karena Tuhan ada bersama dengan dia, Tuhan yang lindung dia. Shadrach, Meshach, dan Abednego, dia punya kawan, sama juga. Mereka dipaksa untuk tunduk dan menyembahkan satu Tuhan yang lain, tetapi mereka buat keputusan dan mengatakan tidak. Dan mereka ditikam dalam api. Walau bagaimanapun kita tahu siapa ditikam dalam api yang panas-panas begitu, tidak mungkin boleh hidup. Tetapi kita tahu dalam cerita itu mereka tidak mati. Apa yang terjadinya, Tuhan sendiri yang pergi bersama mereka dan menyelamat mereka dari kuasa api itu. Kita boleh lihat banyak sekali cerita-cerita dari Alkitab di mana Tuhan melindung, jaga umatnya. Kita tahu Rasul Paulus sama juga, dia dikaram oleh iblis, saya percaya. Karam perahunya, tapi dia terselamat dan semua orang itu selamat. Bila dia pergi atas pulau itu dan kita tahu ceritanya, satu ular yang tanduk dia, orang katakan dia akan mati tetapi dia tidak mati. Ini semua menggambarkan bagaimana luar biasa Tuhan menjagakan kita. Dan David pun bersama dalam pengalaman David sendiri. Okay? Binatang datang kacau dia punya lembu dan peternakan. Bear datang, dia lawan. Dengan kuasa Tuhan, dia menang. Lion datang, dalam kuasa Tuhan, dia menang. Goliath berdiri di depannya, dia tidak takut. Karena apa? Karena David tahu Tuhannya, Tuhan yang lindungkan dia. Sama juga dengan kita pada masa sekarang ini. Kita harus tahu apa secret dia supaya kita ini boleh dilindung, boleh diprotect oleh Tuhan. Secretnya saya percaya ialah yang dituliskan oleh David dalam Mazmur 91. Kita boleh baca segala semuanya, tetapi kita membaca mungkin 4 ayat saja. Dikatakan begini dalam ayat yang pertama. Orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi dan bermalam dalam raungan yang maha kuasa akan berkata kepada Tuhan, tempat perlindunganku dan kubu pertahanku, Allahku yang kupercaya. Ayat yang ketiga, sungguh dialah yang melepaskan engkau dari jerat penangkap burung, dari penyakit sampar yang busuk. Dan kepaknya ia akan menudungi engkau. Dia bawa sayapnya, engkau akan berlindung. Kesetiaannya ialah perisai pagar tembok. Kita boleh baca terusnya. Engkau tak usah takut terhadap dasar malam, terhadap panah yang terbang di waktu siang, terhadap penyakit sampar yang berjalan di dalam gelap, terhadap penyakit menular yang mengamuk di waktu petang. Boleh baca terusnya. Okey. Tetapi kita mau lihat dalam ayat yang pertama dan mungkin ayat yang kedua. Di sana kita boleh baca kuncinya, the key, the secret yang dikatakan oleh David di sini. Bagaimana kita boleh mengalami perlindungan Tuhan pada bila-bila pun. Okay? Dia kata di sini, orang yang duduk dalam lindungan yang maha tinggi dan bermalam dalam raungan yang maha kuasa. Itu dalam bahasa Malaysia atau Indonesia. Dalam bahasa Inggris dikatakan begini, he who dwells in the secret place, okay, it's a place, satu tempat. He who dwells in the secret place, satu tempat, of the Most High shall remain stable
and fixed in the shadow of the Almighty. Alright? So kalau kita mau lihat ini dalam bahasa Malaysia, kita boleh baca dia begini. Orang yang duduk dalam tempat, it is a tempat maha tinggi. Okay? So kuncinya di sini yang diterangkan oleh David ialah tempat. Ini main point of the passage. Dia menceritakan tentang tempat. Okay? Tempat maha tinggi, tempat Tuhan. Di mana tempat Tuhan? Di mana tempat Tuhan duduk? Itu soalannya. Kalau kita lihat sebelum Tuhan menciptakan segala dunia ini dulu, tempat Tuhan duduk ialah di sorga. Okay? Itu saja tempatnya, satu saja tempat Tuhan duduk ialah di sorga. Tetapi bila Tuhan menciptakan segala semua ciptaan yang dia cipta tu dalam 6 hari itu, okay? Tuhan membenakan satu tempat yang baru. Bukan saja di sorga, tetapi dia membenakan satu tempatnya diam di dunia ini. Ialah dalam kehidupan Adam. Kita tahu itu cerita semua. Dia bina tempat ini dari tanah. Bila dia sudah ciptakan, bentukkan tanah ini, kita tahu bahawa dia bernafas. Dia memberi kehidupan dalam tanah itu. Okay? Dan itu kehidupan Tuhan. Tuhan daripada masa itu bukan saja dia diam di sorga, tetapi tempatnya ada di dunia ini di dalam kehidupan Adam, dan selepas itu dia ciptakan Hawa. Okay? Itu tempat Tuhan. Manusia itu tempat Tuhan. Tetapi kita tahu apa yang terjadi selepas itu, manusia berdosa. Selepas manusia berdosa, Tuhan tidak ada tempat di dunia ini sudah. Dia hanya duduk di sorga. Tetapi Tuhan tidak mahu. Bila dia panggil satu negara yang baru, ialah negara Yahudi, Moses membawa mereka keluar dari tanah Egypt, Tuhan memberikan arahan kepada dia, supaya dia membenakan satu tempat. Okay? Dalam bahasa Inggris, tempat itu ialah tabernacle. In the sanctuary, in the Holy of Holies, sanctuary. Itu tempat yang ketiga yang di mana Tuhan duduk. Di sorga, dalam Adam, selepas itu ialah dalam tabernacle atau sanctuary. Ini yang dikatakan oleh David di sini. Orang yang duduk dalam tempat yang maha tinggi. Okay? Dan diam di sana. Ayat yang kedua, mereka boleh berkata. Alright? Dan baik kita lihat dalam Mazmur Psalm 84. Di sana juga David atau penulis Mazmur ini pakai perkataan yang sama. Ayat yang pertama, betapa disenang tempat kediaman-Mu. Okay? Ya Tuhan semasa alam, jiwaku hancur kerana merindukan pelataran-pelataran Tuhan. Hatiku dan dagingku bersorak-sorai kepada Allah yang hidup. Dalam bahasa Inggris, how lovely is your tabernacle. Dalam King James kata tabernacle, tetapi dalam NIV dikatakan how lovely is your dwelling place. Okay? Dalam Exodus, Keluaran 25, kita mau baca ini ayat juga. Keluaran 25, ini bila Tuhan suruh Musa membina tabernacle and sanctuary. Kita baca ini dalam ayat 8.
Dia katakan, dan mereka, ini Tuhan bercerita kepada Moses, dan mereka harus membuat tempat, perkataannya tempat, dan mereka harus membuat tempat kudus bagiku, supaya aku akan diam di tengah-tengah mereka. Dalam bahasa Inggris, then have them make a sanctuary for me and I will dwell among them. Bila kita lihat ayat ini, sanctuary, tempat, dwelling place, semua perkataan ini sebenarnya dia datang dari satu perkataan Ibrani, Hebrew, yang dikatakan mishkan, okay? Mishkan. Apa makna mishkan ini? Ada dua makna mishkan, right? Yang pertama, mishkan ialah meaningnya, maknanya ialah Tuhan di antara kita. Or in English, God in the midst of. In the midst of. Maknanya Tuhan ialah di antara, di tengah. Itu yang dikatakan di sana. Tuhan yang di tengah. Right? Dan yang keduanya, mishkan ini yang dipakaikan oleh Mazmur, penulisan Mazmur ini, yang menerangkan perkataan tempat, ialah dalam bahasa Inggris to reveal or revealing. Dalam bahasa Malaysia, memperkenalkan. Okay? Macam kita memperkenalkan kita kepada orang yang lain supaya orang tahu kita. So itu dua makna perkataan mishkan, dan ini yang dipakaikan oleh penulis di sini, David. Okay? Orang yang duduk dalam tempat mishkan. Okay? Yang pertama, Tuhan bersama kita, di antara kita. Yang keduanya ialah revealing. Saya percaya David pakai dua makna di sini. Betul, Tuhan ada bersama dengan mereka. Tetapi bukan saja Tuhan mau diam di antara mereka, tetapi Tuhan juga mau supaya dia diberi kesempatan untuk memperkenalkan dirinya kepada orang-orangnya. Ini tujuan yang utama kepada Tuhan. Dia tidak mau hanya di antara mereka, di antara kita, tetapi dia mau memperkenalkan dirinya. Kita boleh diam bersama dalam satu rumah. Berapa orang boleh diam bersama dalam satu tempat? Diam begitu saja. Tetapi tidak, it is not always the case, di mana kita automatically tahu satu yang lain. Kita tidak ada hubungan yang dekat, yang rapat, di mana satu dan yang lain akan menceritakan tentang kehidupannya, tentang perasaannya, tentang kerinduannya, tentang plannya dalam kehidupannya. So kita boleh jalan, duduk, hai, makan, minum, tetapi kita tidak tahu apa sebenarnya dalam hati satu orang dengan satu orang. Bukan saja di antara kawan. Yang sedihnya ialah di antara suami dan istri. Ini juga sering terjadi. Di mana tidak ada hubungan yang intimate. Di mana senang berbicara, kongsi kepada satu yang lain, apa perasaan, apa dalam hati. Okay? So, sama juga yang boleh terjadi
di antara kita dengan Tuhan. Dan bila kita lihat kehidupan David bukan saja dia satu orang yang tahu dan sedar Tuhan ada di antara mereka, kerana tempel itu ada di sana, tempat itu ada di sana. Bukan saja dia sedar dan tahu Tuhan ada di antara mereka, tetapi kita tengok dia punya kehidupan. Kita baca saja dalam Mazmur dan penulisan-penulisannya, bagaimana intimate, bagaimana dekat dia dengan Tuhan dan Tuhan dengan dia. God is real. God revealed so much of himself to David. Ini dia. David banyak betul wahyu, kefahaman tentang Tuhan. Sebenarnya David bukan saja dia king, satu orang yang sibuk sekali, kerana dia rule the whole nation. King pada masa itu bukan duduk macam king sekarang ini. Pada masa sekarang ini, siapa yang bekerja, yang usaha betul tiap-tiap hari ialah Prime Minister dan dia punya kabinet dan dia orang-orang yang lain. King duduk saja. Tetapi pada masa itu, King terlibat dalam seluruh activity, okay, to administer the nation. Walau bagaimanapun, kita tengok David, dia satu orang yang dekat dengan Tuhan. Sebenarnya, dia nabi, he is a prophet. Kenapa dia boleh menjadi satu nabi? Kenapa dia boleh menjadi satu prophet? Oleh sebab dia ada fellowship, ada intimacy dengan Tuhan. Tuhan boleh bersuara kepada dia. Kita hanya boleh baca Psalm 23 dan kita boleh faham apa yang dialamikan oleh David. Tetapi dalam Mazmur 84 itu sebabnya David boleh kata begini, betapa disenangi tempat kediamanmu. Bukan hanya ini satu tempat, tetapi ini satu tempat di mana Tuhan memperkenalkan dirinya kepada dia. Ya Tuhan, semasa alam, kita baca dalam ayat ketiga, jiwaku, dia katakan, hancur. Berapa kita yang boleh mengatakan bahawa jiwa kita hancur kerana merindukan pelataran-pelataran Tuhan. Hatiku, dia katakan, dan dagingku bersorak-sorai kepada Allah yang hidup. Untuk David, Allah, Tuhan, hidup. Tuhan bersuara. Ini yang dia alami. Itu sebabnya kita boleh baca dalam ayat yang ke-10. Okey, 11. Yang sama. Sebab lebih baik satu hari di pelantaranmu daripada 1000 hari di tempat lain. Lebih baik berdiri di ambang pintu rumah Allahku daripada diam di kemah-kemah orang yang fasik. Better is one day in your courts, O God, than 1,000 elsewhere. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tent of the wicked. Ini kerinduan David. Ini yang apa dia ceritakan dalam Mazmur 91. This is the secret. Kena bagaimana dia boleh mengalami kemuliaan Tuhan, hadirat Tuhan, kuasa Tuhan. Oleh sebab bukan saja Tuhan diam di antara orang Yahudi in the temple, tetapi Tuhan itu dekat sekali dengan dia. Dan Tuhan boleh memperkenalkan dirinya dengan dia. This is in the Old Testament. Okay? Ini dalam
perjanjian lama sebelum Yesus Kristus datang. Boleh juga satu orang boleh sampai ke satu tahap intimacy dengan Tuhan sebagai David. Luar biasa. Macam Moses, luar biasa. Macam Joseph, luar biasa. Macam Noah, luar biasa sekali. Ini sebelum Yesus Kristus datang. Tetapi pada masa sekarang ini, untuk kita, dalam masa ini, kita ini adalah dalam masa the new covenant selepas Yesus Kristus datang. Okay? Yesus Kristus, bila dia datang, mati di kayu salib, apa yang terjadinya? Dia pecahkan the veil in the temple. Kerana dia mengatakan, tidak saya diam di tabernacle ini sudah. This is over. Bukan ini yang saya mau selama-lamanya. Saya mau membenakan satu tabernacle yang baru. Ini yang dikatakan oleh Rasul Paulus dalam 1 Korintus, di mana dia katakan, don't you know? Tidak kamu tahu bahwa kamu ini ialah temple of the Holy Ghost. Kita ini ialah temple. So maknanya bila Yesus Kristus datang di kayu salib, dia datang untuk membenakan satu rumah, satu tempat yang baru. Ialah kita sendiri. Okay? Tuhan restore back tempat originnya. Originnya di sorga, selepas itu di dalam kehidupan manusia dan Adam. Tetapi sekarang itu sudah dipulih. Restore dalam kehidupan kita semua. Yang percaya kepada Yesus. So Tuhan mengatakan, kita ini ialah tempelnya sudah. Okay? Yang sedihnya, kalau kita lihat, ialah ramai anak-anak Tuhan yang benar-benar sudah terima Yesus dalam kehidupan, mengalami keselamatan, ada kehidupan yang baru, ada roh yang baru yang datang dari Yesus, yang datang dari Tuhan, yang sering kita cerita. Tetapi sampai tahap itu saja. Mungkin iblis susah mau hentikan kita supaya kita tidak terima Yesus. Mungkin dia susah mau halangkan kita supaya kita menjadi bait Allah. Tetapi apa yang dia berusaha sekali ialah supaya kita tidak tahu Tuhan kita. Supaya mata kita ini buta, tidak tahu siapa sebenarnya kita sekarang ini. Kita masih fikir, banyak orang-orang Kristen anak Tuhan, masih fikir kehidupan mereka itu tidak banyak perbezaannya. Kenapa? Karena kita masih buta dan tidak tahu. Kita tidak biar Roh Kudus Tuhan memperkenalkan Tuhan dalam kehidupan kita. Ramai orang-orang Kristen yang tidak kenal Tuhan kita. Itu satu. Dan tidak kenal apa yang dilakukan oleh Tuhan dalam kehidupan kita, kedudukan kita dalam Tuhan. Iblis berusaha supaya kita tidak boleh lihat. Ini yang dikatakan oleh Rasul Paulus dalam Efesus pasal yang pertama. Okay, we read this before, kita ada baca ini dulu. Tetapi kita baca ini lagi. Dalam ayat yang ke-18, bila dia doa kepada orang Efesus, bukan dia doa kepada orang Efesus, tetapi kepada orang-orang yang akan percaya. Panjang juga doanya, tapi kita baca hanya ayat yang ke-18. Dan supaya ia menjadi mata, dan supaya ia menjadikan mata, look at that, perkataannya mata hatimu terang, agar kamu mengerti
pengharapan apakah yang terkandung dalam panggilannya. Betapa kayakannya kemuliaan bagian yang ditentukannya bagi orang-orang yang kudus. Ini doa Rasul Paulus. Dia katakan dia doa supaya mata hati kita terbuka. I pray that the eyes of your heart may be enlightened. Dia tidak doa begini supaya kita boleh rasa Tuhan. Dia tidak mengatakan bahwa kita boleh dengar Tuhan. This is important, you know. Dia katakan supaya mata hati kita terang. Supaya kita boleh lihat, supaya kita boleh mengerti. Ini doa Rasul Paulus. Dan ini doa Roh Kudus. Ini hati Bapa kita pada masa sekarang ini. Dia panggil kita ke tempatnya. Dia menempatkan dia dalam hati kita. Dan dia katakan, "Oi anak-anakku, duduk. Saya mau memperkenalkan diri saya kepada kamu." Ini kerinduan Tuhan. Ini yang sedih selalunya. Itu sebabnya kita boleh lihat ramai orang Kristen anak Tuhan, apa yang terjadi bila masalah-masalah begini menghadapi kita. Orang mengatakan bahwa COVID ini wave number 1, wave number 2, sekarang ini wave number 3. Dan saya baru baca yesterday bahwa ada satu wave lagi, wave yang kelima. Bukan ada COVID-19, saya percaya ada COVID-20. Ada COVID-30. Mungkin ada COVID-50. Dengan bentuk cara yang lain. Akan muncul. Akan diriliskan oleh iblis pada masa-masa yang tentu begini. Apa harapan kita sebagai orang Tuhan? Where's your protection? Siapa boleh lindung kita? Bolehkah orang yang lain lindung? Bolehkah dokter lindung segala semua penyakit? Bolehkah manusia menciptakan apa-apa saja untuk melindung kita supaya kita boleh bertahan? Mungkin penyakit, mungkin boleh lah, tapi barang yang lain. Siapa lindung kita? Siapa yang jaga kita? Itu sebabnya saya percaya satu panggilan Tuhan sekarang kepada umat-umatnya, gereja keseluruhannya, supaya kita naik, bangun. Don't stay where we are. Duduk bersama dengan Tuhan, biar Tuhan membuka mata kita, kita faham, kita boleh lihat Tuhan dari firman-Nya. Kenapa dikatakan lihat? Buka mata kita. Saya boleh cerita durian di sini. Misalnya, saya boleh cerita mungkin musang king lah. Bentuknya, ada buah di kampung di sana. Oh, sudah besar, ini bentuknya. Datang, enak sekali. Mungkin kalau saya pandai ceritakannya, mungkin kamu pikirkan, oh, terima kasih kerana kamu ceritakan tentang durian. Oh, sekarang saya sudah faham. Tetapi mentally mungkin kita faham. Tapi confident level kita tidak berapa tinggi. Tetapi kalau saya bawa kamu dari sini pergi kampung, lihat sendiri buah durian itu. Itu buah durian. Itu rupa musang king. Banyak perbezaannya. Sekarang kamu lihat dengan sendiri. Oleh sebab kamu boleh lihat dengan sendiri, maksudnya, you punya confident level lain. Berubah. Dan sekarang kamu katakan, oh ya, walau bagaimanapun orang menceritakan, itu bukan, tidak, saya sudah lihat dengan mata saya sendiri. Itu yang dikatakan revelation.
bila mata kita buka. Ini yang dikatakan oleh yang diceritakan oleh David di sini. Ini kerinduannya supaya kita boleh tahu kita punya Tuhan. Kita boleh baca dalam Wahyu pasal yang ketiga. Di sini juga kita biasa dengan ayat ini. Ini gereja yang terakhir, gereja Laodicea. Okey. Ayat 17 dia katakan, oh, kita ini orang yang kaya. Kita ini orang yang tidak memerlu apa-apa. Tetapi Tuhan mengatakan tidak. Sebenarnya kamu ini ialah ya. Dan karena engkau tidak ada tahu bahwa engkau melarat dan malang, miskin, buta dan telanjang. Walaupun mereka fikirkan mereka orang yang terkaya. Tapi ayat yang 20 kita baca. Ini firman Tuhan kepada Laodicea. Lihat, dikatakan, aku berdiri di muka pintu dan mengetuk. Jikalau ada orang yang mendengar suaraku dan membuka pintu, aku akan masuk, mendapatkannya dan aku makan bersama-sama dengan dia. Dan ia bersama-sama dengan aku. Here I am. Tuhan mengatakan, I stand at the door and knock. Ini bukan orang yang tidak tahu Tuhan. Ini gereja Laodicea. Tuhan ada dengan mereka. Dia is born again Christian. Tetapi apa yang Roh Tuhan mengatakan di sini ialah Yesus di luar. Dia ketuk pintu. Dia katakan, saya mau masuk. Saya mau minum, saya mau makan bersama. Maksudnya di sini ialah dia mau memperkenalkan dirinya kepada kita. Ini satu perkara yang personal. Jangan kita memikirkan bahwa datang kita ke gereja, memuji Tuhan, dengar firman Tuhan, kita sudah kenal Tuhan. Kita harus pergi lihat durian itu sendiri. Kita harus datang dan biar Roh Tuhan yang kita baca dari firman ini, kerana firman ini kita boleh lihat. Tuhan mau buka mata kita supaya kita boleh lihat Tuhan dan kita dari firman. Firman macam mirror. Dan kita harus bacanya di sana. Faham. Tahu hati Tuhan. Must be personal. Kita tidak boleh tumpang orang punya kefahaman. Ya, kita boleh belajar dari mereka. Dan selepas itu kita boleh renung. Kita boleh meditate tentang firman yang kita dengar. Kalau itu tidak cukup, pergi kita baca sendiri. Biar Tuhan buka mata kita bila kita baca ini. Dan saya percaya bila kita buka, biar beri masa supaya Tuhan buka kita punya mata. Biar Roh Kudus bercerita. Itu sebenarnya dalam 1 Yohanes, dia katakan, tak payah orang ajar kamu. Roh Kudus yang ada dalam kamu. The anointed one is in you. Roh Kudus ada bersama dengan kita. Ini ayat yang biasa. Tetapi saya mau kita dengar suara Tuhan. Saya mau kita tahu masa ini. Masa cebaran ini. Walaupun ini cebaran, tetapi kita harus tahu apa yang Tuhan mau melakukan dalam kehidupan kita. Dia mau tarik kita supaya kita boleh duduk bersama dengan dia. Miskan dengan dia. Bukan saja dia ada dalam hati. Bukan dia hanya dalam center of our life. Tetapi dia boleh menerangkan, berfirman, menyentuh kehidupan kita. Bila kita sampai tahap hubungan yang sedemikian, saya percaya apa saja yang datang dalam kehidupan kita inilah, kita boleh mengalami lindungan dari Tuhan.
Amen. Dari sana bila kita faham, bila kita tahu, barulah ayat yang kedua bermakna. Ayat yang kedua dikatakan, akan berkata kepada Tuhan dalam bahasa Inggris, then I will say. Selepas kita tahu Tuhan, selepas kita ada hubungan yang dekat, yang rapi, yang rapat dengan Tuhan, barulah kita, out of that revelation, out of that understanding, barulah kita boleh berkata. Barulah kita boleh berucap. Barulah kita boleh bersuara. Baru suara kita berkuasa. Baru ucapan kita bila kita mencabar iblis. Dia tahu siapa yang bersuara. Dia tahu bahawa roh yang ada dalam kita yang bersuara. Ini bukan suara orang yang biasa. Ini suara orang yang tahu Tuhan, yang kenal dengan Tuhan, yang tahu firman-Nya. Ini suara orang yang sedemikian. Dan kita katakan sembuh, dia sembuh. Dia katakan keluar, dia keluar. Walau bagaimanapun kita katakan sembuh dan keluar, kalau kita tidak tahu Tuhan kita, tidak ada hubungan begitu, kosong saja. Angin saja. I will say. Saya akan berkata dan saya akan berkata. Itu saja yang kita harus buat dalam masa-masa yang sedemikian ini. Berkata, berfirman. Apa yang kita mau berfirman? Mengatakan, dia katakan di sini. Dia katakan, Tuhan, Engkaulah tempat perlindunganku dan kubuku, pertahanku, Allahku yang kupercaya. Dalam bahasa Inggris, I will say of the Lord. Saya akan berkata gini, He is my refuge. Dia perlindungan. He is my fortress. Tengok di sini. Bukan refuge saja. Bukan refuge David. Bukan refuge Moses. Bukan refuge Apostle Paul. Peter, orang siapapun. Tetapi dia katakan, my refuge, my fortress, personal. Bila kita ada confidence yang sedemikian, kita akan mengalami perlindungan yang luar biasa dari Tuhan. Kita berani menghadapi depan. Mungkin saya baca satu dua ayat yang lain. Okay. Ayat 11. Sebab malaikat-malaikatnya akan diperintahkannya kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu. Alright. And then mereka akan menentang engkau di atas tangannya supaya kakimu jangan terantuk kepada batu. Singa dan ular tedung akan kau langkahi. Engkau akan mengejar anak singa dan ular. 14. Sungguh hatinya malaikatku, maka aku akan meluputkannya dan akan membentingkannya sebab ia mengenal namanya. Apa yang saya mau katakan di sini ialah malaikat Tuhan juga melindungi kita. Alright? Sebenarnya kebanyakan kita tidak sedar malaikat Tuhan. Dia yang jaga kita tiap hari di jalan raya. Kalau kita pergi hutan, dia juga jaga kita dari ular. Dia juga jaga kita dari kayu yang mau jatuh. Kita tidak boleh lihat ini. Hebrew mengatakan, we have ministering angels. Bukan saja pada masa David, pada masa Old Testament, angel ada. Tetapi pada masa sekarang ini, saya percaya banyak activity angels yang melindungkan kita. Dan kita harus sedarkan ini.
Alright. Ayat 14, because he loves me, says the Lord, I will rescue him, I will protect him. For he acknowledged, look at that. For he acknowledged, sebab ia mengenal, acknowledge, kita tahu, kita sedar. Amen. Haleluya. Dan kita boleh terus baca sendiri. Okay? Mungkin saya berhenti di sana saja kena masa. Alright. Poin yang saya mau katakan di sini ialah Tuhan panggil kita ke tempat yang tinggi. Biar dia buka mata kita. Faham siapa Tuhan, siapa kita dari firman-Nya. Amen. Dengan itu kita pasti bahwa kita dilindung dengan Tuhan dengan luar biasa pada masa-masa yang tertentu ini. Terima kasih Tuhan kerana bukan kami hidup sendiri. Engkau ada dalam hati masing-masing. Dan doa saya Tuhan ialah supaya kami beri masa supaya Engkau boleh memperkenalkan diri-Mu melalui firman-Mu kepada kami. Dan itu akan menguatkan kami Tuhan dalam masa-masa yang tertentu ini. Bangkit kami bersama-sama. Haleluya. Dalam nama Yesus kami doa. Amen. Amen. Tuhan berkati. Okay? Kita jumpa lagi.